Tere hommikust! Käes on 12. detsember ja mina just laen siin teile üles uut vlogi, vlogmast day 11 ja eile sai siis esimest korda nagu sellist jõululikku mingit asja tehtud, et võtsime õde külla, vaatasime jõulufilmi ja tegime siis piparkooke. Ja Lea andsin ka nagu vormid kätte ja väikse jupi seda tainast ja aitasin tal ja nagu koos tegime siis neid nii-öelda piparkooke, kuigi ta ja tegelikult enamuse pigem sõi seda piparkoogi tainast, sellepärast et te teate küll, miksed lapsed. Aga vähemalt ta sai ise katsetada ja proovida natukenegi midagi teha. Ja nüüd me oleme siis hommikusöögi ära söönud, Leo istub diivani peal. Mul käis YouTube'i ja nüüd siis ma arvan, ma tahaksin teha endale kohvi ja täna mõtlesin, et ma jõuksi ei lähe ja teen kodust mingi sellise workout'i ja siis lähen homme teen jõus siis kätepäeva, et täna teen kodust siin mingi full body workout'i või nagu terve keha trenni. Ma viimast 2 päeva pannud endale äratuse kella 6 paiku, täna oli 5:50, aga ja ma olen liiga hilja magama läinud ja selle tõttu olengi nagu nii väsinud ja ei suuda lihtsalt üles ärgata. Panen selle äratuse kinni ja mõtlen, et issand jumal, ma ei jaksa üldse ja siis ma jäängi sinna voodisse edasi elama, mis on nagu ma tean, et on halb ja et kui ma saaksin sealt voodist püsti, et siis on nagu natuke aja pärast on kõik jälle hästi, et ei ole nagu hullu midagi, aga ma lihtsalt mõtlen, et see voodi on nii hea, paneme kinni, hakkame edasi. Mõtlen lihtsalt vabandusi endale seal voodis välja. Ei tea, kas te teete ka seda või ma olen üksinda selles. Aga lihtsalt, voodi on alati nii hea hommikuti, täitsa lõpp. Nii, vahepeal on kätte jõudnud siis juba lõuna. Kell on 7 minutit pärast 4. Me sööme siin Leoga. Eilne õhtusöök siis see kartulivorm ja Leole panin ka kartulivormi, hapukoort. Talle meeldib hullult marineeritud kurk, panin talle marineeritud kurki, 2 viilu, tomatit ja siis üleeilset õhtusööki natukene. Et ma panin seda kõike, sest eile ta ei söönud seda kartulivormi. Äkki siis täna läheb paremini peale, kui on nagu rohkem valikut selle taldriku peal. Ei tea, eks näis. Ma olen välja nagu mingi ghost, aga igast käin korraks Abakanis, kuna Leo läheb täna vanavanemate juurde, siis mina käin korraks Abakanis ja tahan hakata õmblema kodus õhtul või siis homme. Okei, siin ei saa rääkida reaalselt, sest siin on niimoodi. Aga ma loodan, et te kuulete küll mind igastest. Ja mul on vaja oma projekti ära teha. Ma juba alustasin nende projekti kokku nagu haaknäitega panemist. Nii et vaja ära õmmelda ja siis järgmised projektid on ka juba nagu kannul, sellepärast, et jah, ma tahan teha kingitusi ise, nii et mul on vaja paari asja veel. Nii ma ostsin siis sealt Abakanist neid 30 tükki siis kokku ja siis selle ja täna oli -20 kõik. Sain suht hea hinnaga, ma sain kõik need kokku, oli 15 euri. Muidu oleks pea 20 maksnud. Nii et see on hea diiliga, nii et ma saan nüüd siis minna õmblema. Jehu, kuigi neid nagu tegelikult ma arvan, et saab kuskilt mingi Hiina lehekülje pealt odavamalt, aga mul on praegu kohe nüüd vaja. Ja siis mõtlesin, et ma otsustan, sest ma arvan, et need on kõik suht sama kvaliteediga siin nagu nii, et made in China, nii et vist ära pakendatud eraldi. Üks pakk oli 2,50. Nii et jah, ja siis mõtlesin, et ostsin seda helkuri selline nagu riba, mis siis on nagu liimitav, ise liimuv helkur pael.
et siis saan panna enda jope külge näiteks, sest mul ei ole ja nagu need helkurid, mis ripuvad, need muust kaovad kogu aeg ära, nii et see on, ma arvan, parem variant, et kui on jope küljes olemas niimoodi, et on käte küljes ja mul on suht pikk jope, et siis seal mantli ääre küljes ja ma ei tea, äkki kaputsi külge ka mingi väike otsakene. Ja, see hea investeering. Ma olengi nüüd üksinda kodus. Meis läks viib ta enda vanemate juurde selleks nädalavahetuseks ja homme mul on põhimõtteliselt hommikust õhtuni kõik täis nagu booked, et hommikul on teen ühele õele ripsmeid, siis on photoshoot, siis on teine õde, aga seda teisele õele ripsmeid tegemist, seda ma veel vaatan, kas jõuab teha. Võib-olla lähme üldse sünnipäevale, et mul mees läheb kindlasti sünnipäevale, aga kas ma olen ka kaasa seda, ma veel ei oska öelda. Nii et ja ma ka võtan oma asjad kaasa, kodinad kaasa ja lähen ülesse ja hakkan siis oma projektikesi tegema, sellepärast mul on vaja lihtsalt kokku võtta ja nüüd ära teha, sest ma olen nüüd iga natukese aja pärast olen teile öelnud, et ma teen ja siis ei tee, sellepärast, et mul on nagu, olen kuskile telefoni jäänud kinni või mõtlen, et ma tahaks raamatut lugeda, ma ei tea. Nii palju vabandusi on mul ikka. Mul sai kõik ääred ära nagu niimoodi pinnitud. Siis ma pean vaatama, et kas et on ikka nagu enam ühtlaselt. Siis lendas maha ka veel. Nii kaugel ma olen siis jõudnud siin. Ma vaatan praegu siin Kaisa Käsperi vlogi ja siis panen õmblusmasina nüüd paika värki ära ja siis hakkan teda õmblema ja siis mul õde tahab, et ma talle püksid teeksin, õmbleksin nööbid ette ja alt siis lühemaks tsipakene. Nii et on siin need 2 projekti on vaja ära teha. Siis kui oled see õde, kes on crafty ja kõik toovad siis oma riideid ja asju, et mina neid kas siis lühemaks, pikemaks, mida iganes teeks, parandaks. Ja, no pole hullu. Praegu veel võib, siis kui on minul enda ärid kõik püsti, siis no thank you, mul ei ole siin vaja lisatööd. No nii, võtsin alt piparkoogi, mis ma leidsin eile Ismast sellise Red Bulli, et White Peach. Ja ma olen seda proovin. Vist oli hea, ma ei mäleta enam väga, aga teeme crackime lahti selle. Midagi vist nägite ka või? Njam. Võtame mu Frosty õmblusmasina. On juba nii tolmune, ma pole nii ammu enam midagi teinud sellega. Oh my god. Kuigi siin oli see kate peal, siis ikkagi mingid tolm on siia riikele läinud. Siis seega. Nii, see siis. Pole nii ammune hommel täitsa lõppu. No nii. Vaatame siis nüüd. See on mu see. Tundub, et kõik on normis ja võib hakata tegema.
ainult mingit õmblused väissi võtke, sest ma olen self-taught ehk siis ise õppinud. Ma ei ole kuskil seda õpet saanud, ainult võib-olla põhikoolis natukene käsitöötunnis. On 7:30, mul käib podcast tagataustaks ja ma teen oma jõulukingi teist osa. Ma ei hakka näitama, lihtsalt see on midagi õmblemisega seotud ja mul on siin kõik laiali, kõik need riidejupikesed siin ja leidsin nagu igast erinevaid asju ja siis mul on nüüd segadus siin toas jälle, aga see on ainult hea helge eesmärgi nimel. No nii, kuna mul üks asi jäi liiga lühikeseks, siis pean tänaseks lõpetama oma õmblemise. Panin juba kõik asjad kokku. Red Bull oli väga hea, mulle väga meeldis. Ja nüüd ma ei tea, mis ma nüüd teen. Me mõtlesime meiega, et ta toob mingi pitsa või midagi, et siis kui ta koju jõuab. Aga ma ei tea veel, kas ta jõuab käia kuskilt läbi, et seda tuua. Sellepärast, et koht läheb kinni kell 11 ja kell on 9. Ja ma ei tea, ma ei oska öelda, seda ei ole veel helistanud veel, nii et ei tea, kas on telepatset või mitte. Aga samas mul on kõht nii tühi. Aga kui ta toob pitsat, siis mul ei ole mõtet teha midagi. Dilemma jälle ja ma ei tea, mida ma teen. Ma vist söön lihtsalt ühe mingi jogurti, mis mul on ära.